Ҫурхи ӗҫсем пуҫланиччен вӑхӑт самай пулин те ял хуҫалӑх предприятийӗсем ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ, паха вӑрлӑх янтӑлаҫҫӗ, сӗрмелли ҫунтармалли материалсем, им-ҫам туянаҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑна минераллӑ удобрени палӑртнӑ графикрен маларах турттарса килнӗ. Ҫӗре пӑхса тӑмасан, ӑна вӑхӑтра пулӑхлатмасан лайӑх тухӑҫ илеймӗн. Ҫакна хресченсем паллах ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халех минераллӑ удобренисем туянаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Ене ҫак уйӑхра кӑна ултӑ миллион ҫурӑ тонна им-ҫам кӳрсе килме палӑртнӑ. Вӗсенчен 52 проценчӗ аммиак селитри. Ытти ҫулти пекех паха им-ҫампа республикӑри пур хуҫалӑха тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр, тет Сергей Артамонов министр. Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан, паянхи кун пире ҫурхи ӗҫсене туса ирттерме, хирти ӗҫсене туса ирттерме 22 пин ҫурӑ вӑл в действующем веществе те пӗринте пин тонна кирлӗ. Кӑҫал удобрени хакланнӑ май кашни регион патне, кашни региона уйӑрса панӑ лимитпа хӑйӗн удобрени калӑпӑшне те пӗринте. И ҫак планпа, ҫак лимитпа республикӑна пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри удобрени вӑхӑтра илсе килесси. Кунта соглашенисем эпир ултӑ заводпа ал пусасшӑн паянхи кун и удобрени хаки пирки каласа хӑварас пулсан ӗнтӗ эпир ҫак соглашенисенче палӑртса хӑваратпӑр удобрени пӗлтӗрхи май июль уйӑхӗсенчи хакпах пулмалла ҫӗнӗ хакпа хаклӑ хакпа мар ку удобрени ҫителӗклӗ ҫавӑнпа таҫтан айккинчен хаклӑ илсе килсе пӑшӑрханмалла мар. Республика минераллӑ удобрени кӑларакан ултӑ пӗрлешӳпе килӗштерсе ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри, Уралхим. Ку предприяти Чӑваш Енри хуҫалӑхсене нумай ҫул им-ҫампа тивӗҫтерет. Кӑҫал та икӗ ен ҫыхӑну тытасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Вӗсен икӗ дистрибьютор пирӗн республикӑра, пӗрин пирӗн Чӑваш Республикин продовольственный фончӗ, и тепри Канаш хулинче вӑл Чувашснаб Комплект ятлӑ компани. Вот унтан та кунтан та илме пулать хакӗсем пӗр пек. И кунти Уралхим удобренисене ҫавӑн пекех тепӗр пилӗк завод удобренисене тоже ҫавӑн пек организацинче туянма пулать. Вӗсем пирӗн республикӑра пур, хуҫалӑхсем патне ҫитерме пултаратпӑр информацине. Паллах, ҫӗнӗ ҫулта хаксем ӳсни аграрисене пӑшӑрхантарать. Ҫак енӗпе ял хуҫалӑх министерстви лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑма шантарать. Им-ҫампа тивӗҫтерекен компанисемпе иртнӗ ҫулти хаксемпе килӗшӳсем алӑ пусма палӑртать. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Правительстви ҫур ҫуллӑха ют ҫӗршывсене минераллӑ удобрение ятарлӑ квотӑпа кӑна ӑсатма йышӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.